Tha sinn a' cur fàilte oirbh chun an t-seirbheis seo an-diugh agus toirt dhuibh taing airson a bhith còmhla rinn, agus tha sinn ag ùrnaigh gum beannaich an Tighearna fhacal dhuinn ann a bhith ag adhradh dha. 'S tòisich sinn ar n-adhradh le leughadh airson a bhith a' seinn às an 11 Salm thairis air an 40 agus aig a' chòigeamh rann. Im pheacadh feuch do dhealbhadh mi, is ann an cionta fos. Bidh sinn ag gairm air ainm an Tighearna. A Dhè ghràsmhoir, tha sinn a' moladh d' ainm-sa airson an cliù a bhuineas dhut, mar an Cruthaighear sin, tha nad Chruthaighear dìleas, mar an cuspair sin, tha gad cheangal fhèin ri do shluagh ann an Ìosa Crìosd, agus anns an ceangal ann sin a' dòrtadh a-steach nan cridheachan agus nam beatha, lànachd an gràs sin a dh'fhuiling thu ann an Ìosa Crìosd ar Slànaighear. 'S gad cheangal fhèin riutha air a leithid a dhòigh agus nach eil neach sam bith comasach an dealachadh bhuat, no an dàimh a th' ann an sin a bhriseadh. 'S tha sinn a' toirt buidheachas dhut an-diugh nad fhianais, ann a bhith ag adhradh dhut aig an àm seo. Toirt dhut taing airson an dearbh-nì sin air a bheil sinne a' cur feum, ann am broinn an tròcair a bhuineas dhut 's a tha a' sruthadh ar n-ionnsaigh, gu bheil thu a' tighinn agus gu bheil thu a' maitheadh ar peacaidhean, 's gu bheil thu a' cur do Spiorad agus d' fhìrinn nar cridheachan a-staigh, Agus toir dhuinn mar sin a bhith beò a rèir an dòigh anns a bheil thusa a' togail far comhair beatha do chlann fhèin anns an t-saoghal seo. 'S tha sinn a' guidhe an-diugh airson gun robh thu a' dèanamh tròcair oirnn is a' toirt maitheanas dhuinn ann am meadhan a h-uile dòigh anns a bheil sinn a' tighinn geàrr air a h-uile nì a dh'òrdaich thu dhuinn, agus ag iarraidh gràs nad fhianais às ùr airson gum bi sinn ag èirigh às an ionad seo, às a' mhòmaid seo, agus a' dol air adhart nad neart-sa, agus a' dèanamh sin mar muinntir ag aithneachadh gur e thusa ar neart, ar sgiath agus ar slànaighear, agus gur ann bhuatsa a-mhàin a tha sinn a' faighinn an spionnadh sin, tron dèan sinn seirbheis dhut, 's tron cuir sinn glòir air d' ainm. Beannaich sinn mar sin, tha sinn a' guidhe ort timcheall air d' fhìrinn aig an àm seo. Bi gar treòrachadh a-steach innte, 's bi toirt dhuinn a bhith gad fhaicinn agus gad chluinntinn fhèin, mar a tha sinn gar rannsachadh còmhla ri chèile, 's mar a tha sinn ag adhradh dhut aig a' mhòmaid an seo. 'S beannaich na tha san èisteachd, tha sinn a' guidhe gun robh d' fhìrinn a' ruighinn nan cridheachan, agus gun robh iad air an togail suas leat fhèin, 's a' dèanamh gàirdeachas anns an t-slàinte sin a dh'ullaich thu dhuinn ann an Ìosa Crìosd, agus a tha làn do ghràs agus fàidheadh làn do ghlòir, agus mar sin a' treòrachadh do chlann fhèin suas tron t-saoghal seo, gam buachailleachd gus fàidheadh, nì iad a-steach air an doras sin a dh'fhosgail thusa air an son, agus far an cuir thu fàilte orra, fàidheadh a-steach dhan an àrdachd sin agus dhan a' ghlòir sin a tha cuairteachadh do rìgh-chathair. Tha sinn a' guidhe do bheannachd, do bheannachd air na tha feumach ort, na tha tinn, na tha ag ionndrainn agus na tha ri bròn, na tha an-diugh le cridheachan briste, gun robh gan slànachadh 's gun robh gam beannachadh, agus na tha aig farsaingeachd an t-saoghail seo, ann am meadhan gach èiginn, gun robh thusa a' tighinn gan ionnsaigh agus a' dèanamh frithealadh orra agus foillseachadh dhaibh an ullachadh a th' agad dhaibh anns an t-soisgeul, tro Ìosa Crìosd ar Slànaighear. Beannaich sinn mar sin, tha sinn a' guidhe ort, bi ag èisteachd rinn, 's bi beannachadh an latha 's an ginealach agus an rìoghachd gam ionnsachadh, ann am meadhan mòrachd gur feum, gun robh thusa a' tighinn ann am mòrachd do thròcair agus do ghràs, gu bhith frithealadh oirnn, 's gu bhith gar togail, 's gu bhith gar tionndadh, 's gu bhith gar stiùireadh air ais a-rithist gad ionnsaigh fhèin, tobar nan uisgeachan beò. Beannaich sinn, 's beannaich d' fhìrinn, tha sinn a' guidhe ort, bi a' dèanamh tròcair oirnn, 's toirt maitheanas dhuinn, air sgàth Chrìosd. Amen. Tionndaidh a-nis gu bhith a' leughadh an fhìrinn is dèanamh sin anns an Tiomnadh Nuadh, agus an toiseach anns an litir chun na h-Ephesianach agus an 6mh caibideil agus aig an 13mh earrainn. Uime sin, glacaibh do ur n-ionnsaigh uile armachd Dhè, chun gum bi sibh comasach air seasamh an aghaidh a' bhuairidh san droch latha, agus agaibh na h-uile nithean a dhèanamh chum seasamh. Seasaibh uime sin, air a bhith do ur leasraidh air a chluasrachadh le fìrinn, agus ucht-èididh na fìreantachd umaibh, agus ullachadh soisgeul na sìthe mar bhrògan agaibh air bhur casaibh. Thar gach uile nì, a' glacadh do ur n-ionnsaigh sgèith a' chreidimh, leis gum bi sibh comasach air uile thaighde tinnteach an droch spiorad a mhùchadh. Agus glacaibh clogaid na slàinte, agus claidheamh an Spioraid, nì as e facal Dhè, a' dèanamh ùrnaigh an gnàth leis gach uile gnè ùrnaigh agus aslachadh san Spiorad, agus a' dèanamh faire chum an nì seo fhèin maille ris gach uile bhuannachadh agus guidhe airson nan naomh uile, agus air mo shon-sa, chum gun toirear dhomh comas labhairt le fosgladh mo bheòil ann an àineachd, chum gum foillsichinn mi rùn-dìomhair an t-soisgeil, airson am bheil mi am theachdaire ann an geanmhlaibh, chum gun labhair mi gu dàna uime mar as còir dhomh labhairt, ach chum gum bi fios agaibh-se mar an ceudna air nithean a bhuineas dhòmhsa, agus ciod a tha mi a' dèanamh, foillsichidh Tichicus, bràthair gràdhach agus ministear fìrinneach san Tighearna, na h-uile nithe dhuibh, neach a chuir mi do ur n-ionnsaigh airson an adhbhair seo fhèin, chum gum biodh fios na nithean a bhuineas duine agaibh, agus gun tugadh e comhfhurtachd dar cridhe. Sìth gu robh do na bràithribh agus gràdh maille ri creideamh, o Dhia an Athair agus an Tighearna Ìosa Crìosd, gu robh gràs maille ribhsan uile, a tha gràdhachadh ar Tighearna Ìosa Crìosd ann an treibh-bhiorachd. Agus a-rithist, beagan earrannan às an litir aig an Abstol Pòl gu Timòteus, an dàrna litir, agus an 4mh caibideil, agus leughaidh aig an 6mh rann. Oir tha mise gu bhith air m' ìobradh agus tha àm mo shiubhail am fagasg. Chòmhraig mi an dèidh chòmhraig, chrìochnaich mi mo thuras, ghlèidh mi an creideamh. O seo a-mach taisgear fam chomhair crùn fìreantachd a bheir an Tighearna, am britheamh cothromach, dhomh san là ud, agus chan ann dhòmhsa a-mhàin ach dhaibhsan uile mar an ceudna leis an deileamhainn a theachd-san. Amen. Agus mar sin air adhart, agus gun Tighearna beannachadh dhuinn a bhith a' leughadh na h-earrainnean sin a-mach à Fhìrinn fhèin, agus smaoinich sinn gu sònraichte an-diugh air na briathran a leugh sinn às an litir chun na h-Ephesianach, às an 4mh caibideil, agus mar a leugh sinn sìos bhon 14mh rann, seasaibh uime sin air bhith dur leasraidh air an criostacha le fìrinn agus uchd-èididh na fìreantachd umaibh, agus smaoineachadh mar sin gu sònraichte air ar-amachd Dhè. Tha sinn a' leantainn a' smaoineachadh air nithean seo ann an solas an dòigh anns a bheil sinn a' foghlam feum a th' aig sluagh an Tighearna agus aig Eaglais Chrìosd anns an t-saoghal seo a bhith beò ann am faiceall agus a bhith beò ann am faire. Agus tha sinn a' faicinn sin co-cheangailte ris na leasanan a tha sinn a' lorg, tha ag èirigh a-mach às an eachdraidh aig sluagh an Tighearna agus iad a' tighinn air ais à Babilon gu Ierusalem. Agus chunnaic sinn, mar a chuimhnich sinn air, gun tàinig iad air ais agus gun thog iad an altair airson adhradh, gun tàinig iad air ais gun tòisich iad a' togail an teampaill, gun tàinig iad air ais ann an làithean Nehemiah gun tòisich iad a' togail ballachan Ierusalem. Bha a h-uile nì a bha air a leagadh sìos, bha e a' cur feum air a bhith air a thogail. Agus an dòigh anns an robh iad a' tòiseachadh a' togail am balla, agus an dòigh anns an robh na nàimhdean aca a' seasamh nan aghaidh. Agus mar a dh'ullaich Nehemiah iad ann a bhith ag ùrnaigh agus a' feitheamh air an Tighearna, mar a dh'ullaich e iad le ar-amachd, agus iad a' saothair, a' togail am balla agus aig a' cheart àm iad deiseil airson a bhith cogadh ann an aghaidh nan nàimhdean aca. Agus iad a' dèanamh sin agus Nehemiah a' togail fan comhair aig àm agus aig àm le sèideadh na trombaid gun cog an Tighearna fhèin air ar son. Agus an-diugh tha sinn a' smaoineachadh air an dòigh anns a bheil an Tighearna a' cogadh air ar son, mar a chunnaic sinn air an t-Sàbaid a chaidh seachad, gu bheil sinn a' dol a chur oirnn an ar-amachd seo, ar-amachd Dhè fhèin, 's an ar-amachd a chuir Crìosd air fhèin, agus Dia mar sin a' toirt dhuinne na nithean a bhuineas dha fhèin airson gum bi sinn comasach air seasamh, agus gum bi sinn a' foghlam dè th' ann an Tighearna a bhith cogadh air ar son, agus mar sin a' seasamh ann an latha a' bhuairidh. Agus anns na h-earrainnean seo, chì sinn gu sònraichte ar-amachd iomlan a' Chrìosdaidh anns an t-saoghal seo. Cionn is is còir dhuinn a bhith beò mar shluagh an Tighearna ann an latha an dearbhaidh, agus anns an cogadh spioradail seo air a bheil Pòl a' dèanamh iomradh, dè tha feumail dhuinn? Tha feumail dhuinn gun cuir sinn oirnn uile ar-amachd Dhè. 'S ann a bhith a' smaoineachadh air an ar-amachd, 's a' smaoineachadh sinn anns na h-earrainnean seo an toiseach air an ar-amachd agus an dlùthachd. Mar a dh'fheumas sinn a bhith faisg air an Tighearna, 's nach eil àite sam bith eile ann son a bhith sàbhailte ach le faisgeachd a bhith againn ris an Tighearna, dlùthachd nar beatha. Tha e a' toirt dhuinn sàbhailteachd às a h-uile dearbhadh a bhios nar n-eachdraidh. 'S tha sin ag èirigh far comhair anns a' chiad dà phàirt dhen ar-amachd againn anns na h-earrainnean seo, is chì sinn an toiseach gu bheil dlùthachd againn co-cheangailte ri dùrachd. Agus tha an dùrachd ag èirigh far comhair anns a' 14mh rann agus a' togail far comhair, seasaibh uime sin air bhith dur leasraidh air an criostacha le fìrinn. Bha iad a' dol a chur orra beilt a bha gu bhith ceangal na trusgan aca timcheall air am meadhan. Agus bha sin cho feumail do neach sam bith a bha a' dol a dhèanamh siubhal ann an cabhaig. A' smaoineachadh air daoine a bha beò ann an latha far an robh trusgan fada orra a bha sìos a dh'ionnsaigh an làir, 's ma bha iad a' dol a dhèanamh nì sam bith ann an cabhaig, bha na trusgain sin a' dol mu na casan aca agus bha iad a' dol a thuiteam. Agus bha iad a' cur feum air gum biodh an trusgan sin air a thogail an àirde agus air a cheangal mu meadhan, airson gum biodh iad comasach, gum biodh iad deiseil airson a bhith a' siubhal. Deiseil airson saothair sam bith a dhèanamh. Deiseil gu sònraichte airson a bhith gleic. Cha robh saighdear sam bith a' dol a-mach dhan a' chogadh mura biodh e an toiseach a' dèanamh an crioslachadh seo air fhèin. 'S a dhèanamh fhèin deiseil airson a bhith a' cur air an armachd. 'S e nì a th' ann a tha uaigneach. Tha e a' gabhail àite a-staigh ann am falach beatha an t-saighdeir. Mus tèid e a-mach agus mus tèid e dhan a' chogadh. Agus anns an armachd seo, tha an fhìrinn a' togail far comhair, tha feumail do luadh an Tighearna, armachd Dhè, air a crioslachadh le fìrinn. Agus faodaidh sinn a bhith a' smaoineachadh air fìrinn fo dhòighean eadar-dhealaichte. Faodaidh sinn a bhith a' smaoineachadh air facal na fìrinn. An fhìrinn seo, tha air a thoirt dhuinn leis an Tighearna. Tha air a cleachdadh leis an Spiorad Naomh. 'S e facal na fìrinn a th' ann. Agus fon an t-sealladh sin air ar crioslachadh le facal na fìrinn. Ach faodaidh sinn cuideachd a bhith a' smaoineachadh air fìrinn mar a tha sin againn anns an t-Seann Tiomnadh. Agus mar a tha iomradh air a dhèanamh air fìrinn co-cheangailte ri seasmhachd, co-cheangailte ri nì a bhith air a leithid de dhòigh agus gun urrainn dhuinn a bhith a' cur ar n-earbsa ann. Fìrinn fon an t-sealladh gu bheil e a' togail far comhair, gu bheil an nì a tha neach sam bith a' dol a labhairt, gu bheil e fìrinneach 's gu bheil e seasmhach 's gu bheil e ag èirigh a-mach à cridhe fìor. Agus sin an seòrsa fìrinn air a bheil Pòl a' dèanamh iomradh an seo. Chan e gu sònraichte facal na fìrinn, ged a tha sin air a ghabhail a-steach ann, ach gu sònraichte fìrinn fon an t-sealladh gu bheil cridhe neach air ullachadh, 's air a shuidheachadh, 's air a chur air leth air a leithid de dhòigh, agus gum bi e fìor agus coisrigte. Mar a chanas sinn anns a' Bheurla, gum bi e sincere. Agus tha sin cho feumail. Chì sinn gur e sin a bh' aige, tha, air a ràdh, co-cheangailte ris a' Mhesiah ann am fàidheadaireachd Isaiah, agus anns an 11mh caibideil, bidh fìrinn na chrios mu àirneamh. 'S e sin fìrinn a tha a' togail far comhair gu bheil a h-uile càil a tha esan a' dol a dhèanamh, gu bheil e ag èirigh a-mach à cridhe fìor, 's gu bheil e anns an raon cheart, agus gu bheil e ag èirigh a-mach à cridhe a tha ann an dìlseachd dhan an Tighearna agus a tha saor bhon a h-uile h-olc, agus cridhe mar sin a tha glan, agus anns a bheil fìrinn Dhè ri gabhail còmhnaidh. Agus tha e cho cudromach dhan a' Chrìosdaidh an-diugh, agus anns a h-uile latha, ann a bhith a' dol a-mach 's a bhith beò do Chrìosd, a bhith a' lorg a-mach 's a bhith a' dèanamh cinnteach gu bheil a bheatha crioslaichte le fìrinn. 'S gu bheil e no i ceangailte na Chrìosdaidh air a leithid de dhòigh. Mar a tha Pòl a' dèanamh iomradh anns a' chiad litir gu Timòteus air a leithid de dhòigh gu bheil gràdh ann, tha ag èirigh a-mach à cridhe glan, agus cridhe a tha math, agus creideamh a tha neo-shealgach. Cho feumail gum bi cridhe neach saor bhon a h-uile càil a tha comasach air an neach a chur ceàrr. Agus cridhe a tha air saoradh bho bhith gràdh nì agus gun air cridhe a rèir. Gu bhith labhairt briathran na fìrinn agus air cridheachan fad bhon sin. Gum bi sinn air ar crioslachadh le gràdh 's le cridhe glan, mar a leugh sinn 's mar a chluinn sinn anns an 11mh Salm thairis air an 40. 'S iomain leat an fhìrinn an taobh a-staigh dhan a' chridhe. Cruthaich annam cridhe glan. Agus an-diugh, mar a tha thu fhèin agus mi fhìn, leis an aon oillteachd sin, agus leis an creideamh sin a tha neo-shealgach, mar a tha sin gu bhith againn nar tòiseachadh, tha sinn a' dol a thuiteam, 's chan eil sinn a' dol a dh'fhaighinn ro fhada air adhart. Cho luath 's a thòisicheas sinn anns a' chogadh spioradail seo, tha sinn a' dol a thuiteam air ball. Feumaidh sinn dèanamh saothair an toiseach, a bhith rannsachadh ar cridheachan, 's a bhith ag iarraidh air an Tighearna ar cridheachan a rannsachadh dhuinn, gun fhios nach eil olc sam bith an taobh a-staigh dhuinn. Gun fhios nach eil cearban sam bith air am faicinn a-staigh nar cridheachan air leithid a dhòigh agus nach urrainn dhuinn a bhith mar as còir dhuinn a bhith. Ag iarraidh air an Tighearna rannsachadh ar cridheachan. 'S gum bi sinn neo-lochdach na fhianais-san. 'S mar sin deiseil airson a dhol a-mach. Uaigneas ar beatha, uaigneas ar cridheachan, dè tha a' gabhail àite a-staigh ann an sin? Feum a th' againn air gràdh à cridhe glan. Dè nì thu nad chridhe, mus tòisich thu do lorg ceum sam bith, ann a bhith leantainn Chrìosda, no ann a bhith dèanamh seirbheis do Chrìosda? Feum a th' agad às an uaigneas a bhith ceangailte timcheall ort. Gad chrioslachadh fhèin, crioslachadh do leasraidh leis an fhìrinn seo. Tha foillseachadh a-mach gum bi thu coltach ri Crìosd. Cridhe glan. 'S ann an cois an ùrachd sin, tha na mnathan an dlùthachd, tha feum air diadhachd. Agus 's e sin diadhachd fhollaiseach. Nì a' fàs a-mach às nì a-staigh nar cridheachan. Agus còmhla ris an dòigh sa bheil sinn gu bhith air ar crioslachadh le fìrinn agus uchd-èididh na fìreantachd umainn. Uchd-èididh. Am pàirt dhen armachd sin, bha an t-saighdear a' cur air agus a bha timcheall air uchd. Agus a bha timcheall air uchd airson a bhith gleidheadh agus gleidheadh tèarainte a' bhroilleach, a' chridhe, an sgamhan, a h-uile nì a bha cumail a' bheatha mar gum biodh a' dol, gu feumadh e air an dòigh sin uchd-èididh a bhith air. A bha còmhdach sin agus a bha gu bhith ga dhìon ann a bhith a' dol a-mach agus ann a bhith a' dèanamh seirbheis dhan an rìgh agus dhan an ìmpire ann a bhith cogadh air an son. Agus ann an seo a' dol a-mach leis an uchd-èididh sin, uchd-èididh na fìreantachd. Agus gu cinnteach chan eil sinn an-diugh ann an Crìosd gun a bhith air ar fìreanachadh leis an fhìreantachd aigesan. 'S chan urrainn dhuinn seirbheis a dhèanamh dha. Ach mar a tha sinn air ar fìreanachadh leis-san agus an fhìreantachd sin againn, Iehòbhah ar fìreantachd. Ach chan e sin gu sònraichte a th' aig an abstol anns an armachd seo, ach a bhith a' smaoineachadh air fìreantachd beatha. Air an dòigh anns a bheil a' bheatha a-staigh ann an cridhe sluagh an Tighearna, agus an lagh a tha sgrìobhte na chridhe, ag obrachadh a-mach na bheatha, mar toradh an t-solais a tha a-staigh na chridhe, sin a h-uile nì a tha math agus a tha ceart agus a tha fìrinneach, a' cur uime mar sin an duine nuadh a tha air a chruthachadh ann an ìomhaigh Chrìosda. 'S gur e neach a-nis a tha gluasad anns an t-saoghal, 's a' toirt ceumannan a-mach anns an t-saoghal, ann a bhith a' dèanamh seirbheis do Chrìosda, 's e sin an neach a-nis a tha foillseachadh na bheatha agus na beatha, a h-uile nì a tha na chomharra air diadhachd, 's e sin a h-uile nì a tha foillseachadh a-mach mar a tha Crìosd ag ràdh, air an toradh an aithghearr sibh. Solais an t-saoghail, salann na talmhainn. An fhìrinn dhochd sin, air a bheil Pòl a' dèanamh iomradh agus a' dèanamh comharra air an dòigh, anns an do chuir lagh Spiorad na beatha sinn, fo lagh a' pheacaidh agus a' bhàis, agus air sgàth sin, gu bheil sinn tron an Spiorad comasach agus gu bheil fìrinn dhochd gu lagh air a coileanadh annainne. Agus mar sin, sinn a' giùlain nar beatha bhon taobh a-muigh. Comharraidhean air gum buin sinn dha, toradh an Spioraid nar beatha. Sinn air ar n-ainmeachadh air Crìosd, agus Crìosd air ainmeachadh air ar bilean, agus sinn air ar n-aithneachadh mar mhuinntir a tha nan clann aig an Tighearna air sgàth an diadhachd a tha a' cuairteachadh ar beatha. Agus mar sin, tha dlùthachd againn anns an ar-amachd seo, leis a bheil sinn a' dol a-mach agus leis a bheil sinn deiseil mar gum biodh airson a bhith a' cogadh. 'S na cailleamaid sealladh an-diugh air an fheum a th' againn air an dlùthachd seo, mar na ceumannan toisich. Gun fhios nach tèid sinn a-mach agus gun sinn ullaichte agus gun ann a thuiteas sinn agus an àite a bhith a' toirt fianais gun ann a bheil sinn small. Agus an àite a bhith a' seasamh gun ann a bheil sinn a' tuiteam, agus dèanamh tuiteam a bhios cho mòr, am feum a th' agad fhèin agus agam fhèin air an dlùthachd seo. Dùrachd cridhe, diadhachd beatha, naomhachd a-staigh agus naomhachd a-muigh, agus mar sin deiseil le ar-amachd Dhè, coisrigte le fìrinn agus uchd-èididh na fìreantachd. An dlùthachd. Anns an dàrna h-àite, chì sinn an ar-amachd agus an dearbhachd. 'S tha dearbhachd air cò sinn, 's dè tha sinn cho feumail dhuinn ann a bhith a' dol a-mach dhan a' chogadh naomh agus dhan a' chogadh spioradail sin air a bheil an fhìrinn ri dèanamh iomradh. Agus tha an dearbhachd sin againn an toiseach ag èirigh bhon an dòigh anns a bheil sinn a' tuigsinn ar seasamh. Cò ann a tha sinn a' seasamh, càit a bheil sinn a' seasamh? Anns a' 15mh earrann, agus ullachadh soisgeul na sìthe mar bhrògan agaibh air ur casaibh. Bha an saighdear ri dol a-mach 's bha e a' cur air na brògan, bha na phàirt dhan an ar-amachd. Agus bha iad mar gum biodh mar leth-bhròg a bha a' dèanamh de leathar. Agus mar leth-bhròg bha, mar gum biodh le tarraigean ann am muin na bròige airson gum biodh grèim sònraichte aig an t-saighdear air an talamh. Agus ann a bhith a' gluasad gu cabhagach, gum biodh e comasach mar sin toirt ceum às dèidh ceum agus mar sin fantainn na sheasamh. 'S bha sin cho feumail air a' bhlàr cogaidh. Agus a-nise, an Crìosdaidh, le uile ar-amachd Dhè, agus tha e gu bhith le brògan ullachadh soisgeul na sìthe. 'S e sin ri ràdh, tha e gu bhith ullaichte. Agus an ullachadh ri gabhail a-steach a bhith deiseil. Ach an ullachadh gu sònraichte a' gabhail a-steach, mar a tha bunaid air a chur ann an àite, air an urrainn dhan a' Chrìosdaidh, chan e a-mhàin a bhith a' seasamh, ach a bhith a' gluasad air adhart, 's a bhith a' dèanamh sin le cabhaig mar a tha sin feumail. Agus tha an ullachadh seo, chan eil e idir a' dèanamh iomradh air an fhianais a tha sinn a' dol a thoirt mar Chrìosdaidhean. Ach tha e a' dèanamh iomradh air an dòigh anns a bheil sinn a' lorg ar seasamh ann an soisgeul na sìthe. An dòigh anns a bheil sinn a' dol a thuigsinn an t-sìth a dh'obraich Dia ann an Ìosa Crìosd. 'S mar a tha e a' dèanamh iomradh anns an litir seo fhèin, is esan ar sìth-ne, a rinn aon do dhithis 's a bhris sìos balla meadhanach an eadar-dhealachaidh. 'S mar a tha Pòl ag ràdh, a' sgrìobhadh chun nan Corintianach, a' dèanamh sìth tro uile chrann-ceusaidh. Feumaidh sinn, ann a bhith a' dol a-mach a dhèanamh seirbheis dhan an Tighearna, ann a bhith a' dol a-mach dhan a' chogadh naomh, feumaidh sinn an dearbhadh seo a bhith againn, an chì seo a bhith a-staigh nar cridheachan. Fios a bhith againn gu bheil sìth againn ri Dia, 's gu bheil an t-sìth sin ri gabhail a-steach an dòigh anns a bheil sinn air ar stèidheachadh ann an Crìosd, 's gur e sin an t-sìth a tha ruighinn air ar n-anam a-staigh, 's anns a bheil sinn a' faighinn fois. Air dhaibh a bhith air ar fìreanachadh tro chreideamh, tha sìth agaibh ri Dia. Agus mar a tha Crìosd a' cur impidh air na deisciobail, annamsa gheibh sibh sìth. Agus mar a tha Pòl a' cur impidh air an eaglais ann am Philipi, coimheadaibh sìth Dhè air cridheachan agus air n-inntinn ann an Ìosa Crìosd. An dearbhadh a dh'fheumas sinn a bhith a' lorg, 's a bhith a' dèanamh saothair air a shon, dèanamh ar gairm agus ar taghadh cinnteach airson gum bi ar casan air a' bhunait, 's gum bi grèim againn air co-seinn ann an Ìosa Crìosd. Agus mar gum biodh na tarraigean sin a' dèanamh grèim air an talamh air a bheil sinn a' gluasad. Agus sinn a' tuigsinn an t-sìth againn ann an solas na tarraigean a bh' ann an Ìosa Crìosd agus air a cheusadh air ar son. An t-sìth a thàinig a-mach às na tarraigean a bha na làmhan 's na chasan-san. Gur e sin an t-sìth an-diugh a tha toirt dhuinn a bhith a' dèanamh grèim air a' chuairt air a bheil sinn gu bhith sìor dhol air adhart. Dearbhadh air gum bi sìth againn ri Dia tro ar Tighearna Ìosa Crìosd. Agus còmhla ri sin, dearbhadh againn le bhith a' cur ar dòchas ann an geallaidhean an Tighearna. Anns an 16mh rann, thar gach uile nì a' glacadh do ur n-ionnsaigh sgèith a' chreidimh leis am bi sibh comasach air uile thaighde tionndach an droch spiorad a mhùchadh. Sgèith a' chreidimh. An sgiath sin a bha an taighdear a' dol a thogail. An sgiath sin a bha air a dèanamh le fiodh. An sgiath sin a bha air a còmhdach le leathar. An leathar sin a bha air a chumadh ann am bùrn 's ann an uisge. Agus bha e air a chumadh ann an uisge air sgàth nuair a thigeadh na saighdean-teinnteach, na saighdean sin a bha air an cumadh ann an t-earr no ann an ola, agus teine air a chur riutha, agus air an cur ann am measg an armachd airson a bhith a' cur eagal orra, airson a bhith gan sgapadh. Nuair a thigeadh an teine sin gan ionnsaigh, gun togadh iad an sgiath, an leathar a bha air a chumadh ann an uisge, agus an uair sin na saighdean sin a' dol às air sgàth gun robh an taighde, gun robh an sgiath seo aca airson a bhith ga togail an aghaidh nan nithean sin. Agus a-nise, saighdearan Chrìosd a' togail sgiath a' chreidimh. Bidh am fìrean beò tro chreideamh. Creideamh gu cinnteach, 's ann tro chreideamh a tha sinn air ar teàrnadh. Tro ghràs a tha sinn air ar teàrnadh, tro chreideamh. Chan ann uainn fhìn. Ach gu sònraichte a' smaoineachadh air sluagh an Tighearna. Leis an creideamh sin a th' aig sluagh an Tighearna agus iad a' sìor dhol air adhart. Tro chreideamh agus le foighidinn a' sealbhachadh na geallaidhean. An creideamh sin a bh' aig Abraham agus a bha làidir ann an creideamh, agus a bha làn dhearbhachd aige gun robh an Dia a gheall, gun robh e comasach air corra na nithean sin a gheall e. An creideamh sin, 's na geallaidhean sin air a bheil creideamh a' dèanamh grèim co-cheangailte mar Pòl a' sgrìobhadh a dh'ionnsaigh nan Corintianach agus e ag ràdh mu thimcheall, tha geallaidhean Dhè nan seadh agus nan amen ann an Ìosa Crìosd. An dòigh anns a bheil creideamh a' dèanamh grèim air na geallaidhean. San dòigh anns a bheil creideamh a' dèanamh grèim agus a' fosgladh air na geallaidhean leis an dearbhadh gu bheil an Dia seo comasach. Comasach air coileanadh a h-uile nì a chanas sinn. Agus an-diugh nach eil feum agad fhèin agus agam fhìn air an dearbhadh sin. Ma tha mi gu feum air dearbhadh gu bheil sìth agam ri Dia tro Ìosa Crìosd anns an t-soisgeul, gu bheil mi nam sheasamh air a' charraig sin, feum agam a' dol a-mach dhan a' bhlàr-chogaidh, a bhith a' dèanamh grèim air geallaidhean an Tighearna. Chan fhàg mi thu 's cha trèig mi thu. Bidh mi maille riut an-còmhnaidh. Na biodh eagal ort, tha mise maille riut. Na biodh geilt ort, oir is mise do Dhia. Na geallaidhean air am feum sinn a bhith a' dèanamh grèim, 's far am bi sinn a' faighinn ar dearbhadh, a' togail ar sgiath, 's a' dol a-mach agus sinn air ar n-ullachadh air leithid a dhòigh agus gu bheil an sgiath sin, tha air a lìonadh le uisgeachadh geallaidhean an Tighearna. Gu bheil uisgeachadh nan geallaidhean sin a' dol a chur às dha saighdean teinnteach an nàmhaid a dh'ionnsaigh am bheil sinn ri cogadh. An dearbhadh. Nach eil feum againn air a h-uile nì a tha sin nar n-armachd. Agus mar an dearbhadh sin a' toirt dhuinn neart. Anns a' chridhe sin tha dùrachdachd. 'S anns a' bheatha sin tha diadhaidh. Deiseil airson a dhol a-mach. 'S a h-uile nì an crochadh air Dia agus air na rinn e, agus air na gheall e a bhith a' dèanamh fhathast. Airson gun tèid mi a-mach air a shon dhan a' chogadh naomh. An luach, an dearbhadh, 's anns an àite mu dheireadh, an dìonachd. Feum a th' agam ann an armachd Dhè, air an armachd agus an dìonachd. Càit a bheil mi gu bhith sàbhailte? Cion is tha mi gu bhith sàbhailte? Càit a bheil mi a' dol a lorg àite dìon, dìonachd? Tha an toiseach ann a bhith suidhichte air dòchas an t-soisgeil. Suidhichte air dòchas an t-soisgeil, mar a tha Pòl a' dèanamh iomradh air an seo, agus glacaibh clogaid na slàinte, a' togail suas dhar n-ionnsaigh mar gum biodh an àirne mu dheireadh, mus tèid sinn a-mach dhan a' bhlàr, a' togail suas clogaid na saighdearachd, 's ga chur umainn, ga chur air ar ceann. An clogaid sin a bha gu bhith dìon ceann an t-saighdeir. Agus a bha gu bhith dìon sin air leithid a dhòigh agus gun robh gach taobh dha cheann air a dhìon. 'S aig a' cheart àm gun robh e comasach a bhith a' faicinn dè bha timcheall air, 's a bhith a' cluinntinn dè bha a' gabhail àite timcheall air. Agus a bha a' toirt dha mar sin neart ann a bhith a' dol a-mach dhan a' bhlàr-chogaidh agus a cheann air a thogail. Airson gum biodh e a' toirt fa-near gun eagal a bhith air dè na nithean a bha dol a ghabhail àite timcheall air. A' dìon ceann an t-saighdeir. A' dìon inntinn agus smuainteachadh a' Chrìosdaidh. Tha inntinn Chrìosd againne. Tha Pòl ag ràdh ris na Corintianaich. Tha an inntinn aig a bheil an Spiorad, tha an inntinn suidhichte air nithean a bhuineas dhan an Spiorad. Tha a' mhuinntir sin aig a bheil Spiorad Chrìosd, tha iad air an cruth-atharrachadh le ath-nuadhachadh an inntinn. Agus an Crìosdaidh mar sin a' dol a chur air an chlagaid seo, tha e a' dol a dhìon a h-uile nì dhen sin, 's a' dol a ghlèidheadh inntinn fon a h-uile dòigh às a bheil an nàmhaid gu bhith briseadh a-steach, gu bhith ag iarraidh a bhith briseadh a-steach air a bheatha, 's air a smuainteachadh, agus air an dòigh às a bheil na smuaintean sin ag obrachadh a-steach agus a' dol a-steach na bheatha agus na cheumannan agus na chleachdaidhean. Agus 's e a' chlagaid sin, clogad na slàinte. Chlogad sin a tha a' togail far comhair, tha suidhichte air an t-slàinte sin a choisinn Crìosd, agus an t-slàinte sin a tha ag èirigh a-mach às an tì sin a dh'obraich esan a-mach air a' chrann-ceusaidh. 'S nuair a smaoinicheas sinn anns an fharsaingeachd air an dòigh anns a bheil Pòl a' dèanamh iomradh air slàinte, tha e a' dèanamh iomradh gu sònraichte air an t-slàinte sin a tha a' dol a thighinn aig a' chrìoch. Nuair a dh'fhoillsichear Crìosd a-rithist. Nuair a thig e ann an latha mòr na saorsa agus ann an latha mòr a ghlòir-san. An t-slàinte seo a dh'ullaich Dia ann an Crìosd, gum bi e suidhichte air an latha sin anns a' chrìoch, mar a tha Pòl a' dèanamh iomradh air anns an litir chun na Tesalonianach, a' cur oirbh mar chlogaid dòchas na slàinte. 'S e sin an chaoidh air ri dol a-mach, agus a' dol a-mach le lorg air dìonachd, gum bi e sàbhailte air sgàth gum bi an t-slàinte a choisinn Crìosd dha, gum bi e a' gabhail a-steach sìorraidheachd na slàinte sin. 'S gum bi e a' gabhail a-steach rùn sìorraidh Dhè air a leithid a dhòigh, agus mar a tha Crìosd ag ràdh, mach air a thug ùnsad a smuain ann a h-uile, 's chan eil neach comasach air a spìonadh a-mach à làmh m' Athair-sa. Dìonachd tèarainteachd a' Chrìosdaidh. Nuair a tha an Crìosdaidh a' lorg a-mach agus a' tuigsinn dè tha slàinte ri gabhail a-steach. An t-slàinte sin, tha deiseil gu bhith air a foillseachadh anns na làithean deireannach. An t-slàinte sin, co-cheangailte ri mar a tha Pòl a-rithist a' sgrìobhadh chun na Tesalonianach agus ag ràdh, dh'òrdaich Dia sibh chum slàinte fhaotainn tro Ìosa. 'S e sin nuair a thig latha Ìosa Crìosd. Dìonachd. Nach eil sinn a' dol a lorg mar gum biodh foisgneachadh ann an sin. Sinn a' dol a-mach agus fios againn nach eil neach no nì sam bith comasach air ar dealachadh bho ghràdh Dhè ann an Ìosa Crìosd, gun toir sinn tuilleadh agus buaidh tron sin a ghràdhaich sinn. Gum bi a' chrìoch againn, gum bi sinn saoilite 's nach eil eadhon an nàmhaid fhèin comasach air ar dealachadh no briseadh ar daimh ri Crìosd. Tha sinn a' dol a-mach le clogaid na slàinte agus ar ceann air a thogail mar gum biodh air tùs le buaidh ar slàinte. 'S le lorg a bhith againn gun toir sinn tuilleadh agus buaidh, agus sinn a' sìor dhol air adhart. 'S abair gun tèid sinn a-mach an uair sin dhan a' chogadh naomh agus an dearbhachd sin a' sruthadh a-steach bhon an eòlas a th' againn air an fhìrinn agus air obair na slàinte. A' sgaoileadh a-mach tro ar beatha gu lèir, 's gar lìonadh leis an dearbhachd a tha a' toirt dhuinn fios foisgneachadh gum bi sinn dìon agus sàbhailte anns a h-uile ceum a tha sinn ri toirt. Agus còmhla ris an dìonachd a th' ann an cois dòchas an t-soisgeil, an dìonachd a th' ann an cois an dòigh anns a bheil a' bhuaidh sin air a h-obrachadh a-mach. Cionn 's a tha sinn a' dol a thoirt buaidh. An ar-machd seo air a chur oirnn, Sinn a' dol a-mach fa dheòidh leis an aon nì anns an ar-amach seo. Tha mar gum biodh leis a bheil sinn a' dol ann an aghaidh an nàmhaid. A h-uile càil eile mar gum biodh airson a bhith gar dìon. Ach a-nise, fa dheòidh, tha e a' togail far comhair, glacaibh claidheamh an Spioraid. Nì as e facal Dhè. An saighdear a' dol a-mach, 's air an ar-amach a chur air, agus an sgèith na làmh, agus anns an làmh eile a' dol a-mach leis a' chlaidheamh, leis an robh e a' dol ann an aghaidh an nàmhaid. Anns an dòigh anns an robh e gu bhith cogadh anns a' bhlàr, far an robh tionndadh cumhachd an dorchadais gu bhith seasamh na aghaidh, an Crìosdaidh a-nis a' dol a-mach leis a' chlaidheamh. Agus tha an fhiannachd co-cheangailte ris an chlaidheamh an Crìosdaidh ri giùlan, a' dol a-mach a' glacadh claidheamh an Spioraid. Spiorad Dhè. 'S e Spiorad Dhè a tha a' toirt cumhachd dhan a' chlaidheamh. 'S e Spiorad Dhè a tha a' toirt faobhar dhan a' chlaidheamh. 'S e Spiorad Dhè a tha a' toirt dhan a' chlaidheamh seo gun tèid i sàs dhan an nàmhaid. 'S gum bris i cumhachd an nàmhaid. 'S gun cuir i às dhan an nàmhaid. 'S e Spiorad Dhè, anns a h-uile dòigh, tha a' dèanamh claidheamh seo, tha a' dèanamh air a leithid a dhòigh agus gun toir i buaidh. 'S gum bris i sìos, 's gun leag i sìos. Agus a' dèanamh sin, claidheamh an Spioraid, nì as e facal Dhè. 'S e sin facal cruthachaidh Dhè. Facal beothachaidh Dhè. Am facal sin a mhaireas gu sìorraidh. Am facal sin co-cheangailte mar Peadar a' sgrìobhadh agus e ag ràdh gu bheil sinn air ar toirt beò, air ar n-ath-ghineamhainn, le facal an Dè bheò agus a mhaireas gu sìorraidh. Am facal sin, co-cheangailte ris mar a sgrìobhadh chun a' Heabhraich ag ràdh, gu bheil am facal seo nas sgèire na claidheamh dà adhbhar air bith. Spiorad agus an facal ag obrachadh còmhla ri chèile. Anns an dòigh anns a bheil an Crìosdaidh a' dol a-mach dhan a' chogadh. Agus a h-uile dòigh anns a bheil an Crìosdaidh gu bhith a' cleachdadh an claidheimh seo. Gu bheil an Spiorad agus am facal ag obrachadh còmhla ri chèile. Agus a' cur às agus a' leagadh sìos. Agus Mesia aig a bheil an claidheamh seo na làmh. Tha e a' dol a thighinn fa dheòidh ann an Leabhar an Taisbeanaidh agus a' dol a thighinn agus a' seasamh air an each-geal. Agus an claidheamh seo a' tighinn a-mach às a bheul, tha e a' dol a thoirt breith agus a' dol a sgrios na rìoghachdan. An claidheamh sin ann an làmh a' Chrìosdaidh. Agus an claidheamh sin a chì sinn ag obrachadh cho coileanta is cho cumhachdach ann am buaireadh Ìosa Crìosd fhèin. 'S e air a threòrachadh leis an Spiorad a-mach dhan an fhàsach, a-mach dhan a' bhlàr-cogaidh. 'S e air a bhuaireadh an sin leis an nàmhaid, dia an t-saoghail seo. Agus anns a h-uile buaireadh, mas tu Mac Dhè, atharraich na clachan seo gu bhith nan aran. Co-cheangailte ris an teampall, tilg thu fhèin sìos. Co-cheangailte ris na saoghail, dèan adhradh dhòmhsa. Anns a h-uile pàirt dhen a' bhuaireadh, tha e sgrìobhte, chan ann le aran a-mhàin a bheathaichear an duine. Tha e sgrìobhte na cuir an Tighearna do Dhia gu bhith air a dhearbhadh no air a bhuaireadh. Tha e sgrìobhte, nì thu adhradh dhan an Tighearna do Dhia a-mhàin. Agus theich an nàmhaid bhuaithe, agus dh'fhàg e airson ùine. Facal 's cumhachd an Spioraid ann am beatha an creidmheach mhòir, Ìosa Crìosd fhèin, ar n-eisimpleir, ar Cunnaiche, ar Slànaighear. Agus an-diugh, sinn a' dol a-mach dhan an làr-cogaidh le armachd agus an dìonachd. Agus sinn a' dol a-mach a' cleachdadh an aon nì 's a bha esan a' cleachdadh. San eòlas a th' againn air an fhìrinn, mar a tha sinn a' foghlam agus a' rannsachadh, 's a' dol a-steach ann, a' cleachdadh na faclan sin, faclan an Tighearna, gan cleachdadh le cumhachd an Spioraid nar cridheachan a-staigh, an Spiorad sin gu daingeann ann an latha na saorsa, 's ag obrachadh a-mach bhon an taobh a-staigh air an leithid a dhòigh agus gun toir sinn buaidh. 'S gum bi sinn faiceallach nach cuir sinn doilgheas air Spiorad Naomh an Tighearna. Gun fhios nach caill sinn ar neart, 's gun fhios nach caill sinn ar buaidh, 's nuair a thèid sinn a-mach mar a chaidh Samson, agus gun fhios aige gu robh ar neart a chall, gun dèan sinn tuiteam 's gum bi an tuiteam cho mòr. An armachd agus an dìonachd, clogaid na slàinte ar dòchas, agus claidheamh an Spioraid facal an Tighearna, an Crìosdaidh agus uile armachd Dhè. 'S e seo an dòigh anns am foghlam sinn gun cog an Tighearna air ar son. 'S e seo an dòigh anns am foghlam sinn gur ann annsan a tha ar buaidh, 's gur ann annsan a tha na h-uile nithean, le bhith lorg a-mach an armachd agus an dlùthachd, an armachd agus an dearbhachd, 's an armachd agus an dìonachd. 'S gun tèid sinn air adhart mar sin ann an sàbhailteachd, ullachadh an t-soisgeil, dèanamh seirbheis do Chrìosd, beò dha, 's a' sìor dhol air adhart agus a' foghlam nas motha agus nas motha a' bhuaidh a th' aige againn ann an Ìosa Crìosd ar Slànaighear. Gum beannaich an Tighearna fhìrinn, bidh sinn ag adhradh mar ainm. A Dhè ghràsmhoir, tha sinn a' toirt dhut taing airson a h-uile dòigh anns a bheil an t-soisgeul air ullachadh dhuinn airson a bhith a' dèanamh tròcair oirnn, airson a bhith gar dèanamh rèidh riut. 'S a h-uile dòigh anns a bheil an t-soisgeul gar n-ullachadh airson a bhith beò dhut. 'S an t-soisgeul gar n-ullachadh airson a bhith a' dèanamh seirbheis dhut. Agus airson a bhith a' dol a-mach dhan t-saoghal seo, ann am meadhan a h-uile h-uamas a th' ann, gu bhith beò dhut ann. Beannaich d' fhìrinn an-diugh airson gum bi sinn làidir anns a' ghràs sin, ann an Ìosa Crìosd ar Slànaighear. Agus mar sin, gun robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, 's co-chomann an Spioraid Naoimh, maille ribh uile, à seo a-mach agus gu bràth. Amen.